Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tahun baru, alhamdulillah. Tahun lama, alhamdulillah. Tahun baru, alhamdulillah. Tahun lama, alhamdulillah. Pantesan suara rakyat kagak didengar sama pemerintah. Jadi begini suaranya. Wah, Ngapa sih, Dok? Lu iri ya sama suara gua yang menggelegar? Mendingan lu diem aja, Po. Kalau nyanyi takut jin pada keluar. Wah, Emang gua raja jin? Po, Toing belum kesini. Lah, belum kelihatan giginya dari tadi. Eh, gimana sih? Tadi gue disuruh cepetan kesini. Eh, dia belum sampai. Paling juga lagi debat sama bininya. Lagian, lu udah pada punya bini, mau ngayap mulu. Namanya juga laki, Po. Kalau nggak ngayap, nggak dapet duit. Boleh ya mah, bentaran doang ke warung Mbak Marni. Emang mau ngapain sih? Mau ngomongin acara tahun baru sama Kau. Kau udah nungguin nono dari tadi. Ya udah, kauknya suruh kesini aja kan bisa. Kurang enak mah kalau di rumah. Oh, jadi nggak enak kalau nggak ada mama. Maksudnya kalau di sana kan bisa sambil ngopi. Oh, kalau di sini nggak bisa ngopi gitu. Kan bisa aku seduhin. Bukan begitu maksudnya. Pokoknya anu dah. Anu apa? Ntar pulangnya ayo beliin seblak poinun dah. Apa bakso setan? Ya udah, bakso setan aja. Nah gitu dong. Ya udah, ayo ngopi dulu ya. Paling bentaran doang. Iya, Assalamualaikum. salam. Nang ning, ning nang, ơi, nang ning, ning nang, ơi, nang ning nang ning nang, ơi. Mah, ayo izin ya, mau ke warung Pemarni. Mau ngapain? Mau rapat buat bahas acara tahun baru, mah. Nggak boleh. Pokoknya ayah di rumah aja. Kagak enak, mah. Udah ditungguin sama Mang Toing dan kawan-kawan. Oh, ayah lebih mentingin teman-teman ayah. Ya udah kalau begitu. Kagak begitu, mah. Eh, deh, gimana ya? Udah sana pergi. Biarin mama sendirian di rumah. Biarin mama dimakan setan. Iyalah, ngapa jadi dimakan setan sih? Ayo beneran doang, mah. Lama juga nggak ngapa-ngapa. Udah sekalian jangan pulang. Yaelah, ngambek mulu. Ya udah, ntar pulangnya. Ayo beliin seblak ceker gimana? Lagi nggak doyan seblak. Bakso rudal dah. Gak nafsu. Kerang hijau gimana? Nggak selera. Terus apa anda maunya? Terserah. Ya iyalah, kalau udah terserah juga udah susah dirayunya ini mah. Gimana kalau ayah beliin ayam geprek sambal hijau? Seblak ceker dua. Oke siap bos. Ya udah, ayah pamit ya. Iya. Wer. Iya nyak. Ngapa nyak? Udah ngopi kita. Jangan di rumah aja lo. Ntar yang ada makin stres lo. Lagi kagak pengen ngapa-ngapain nyak, doer. Cuma pengen napas doang. Iyalah, jangan terlalu dipikirkan anakku. Hidup ini singkat, jadi nikmati aja kenikmatan yang dikasih. Soal cewek mah, tadi juga nemu. Kalau mau tahun baru kan, cewek pada diobral, wer. Kayak baju diobral. Doer kagak mau lagi dah nginjek tai yang sama. Doer pengen nyari cewek yang bener-bener tulus, cinta sama doer, bukan cinta sama duit doer doang. Ya udah kalau gitu ngopi kita sono. Ntar nyongkosin, 1 juta cukup nggak? Iyalah, kayak motor aja diongkosin. Ya udah, doer ngopi dah. Nah begitu dong. Laki-laki jangan lemah, letih lesu, wer. Laki-laki harus beringas seperti singa, harus buah seperti buaya. Nya yakin jodoh terbaik lu udah disiapin sama Tuhan. Tinggal nunggu waktu aja. Iya nyak. Ya udah, doer keluar dulu. Walaupun bibirnya doer, Tapi tetap dia anak gua. Apapun yang terjadi, gua harus support dia. Maaf Mang, telat dikit. Paling juga diomelin bini lu ya. Kagak lah, bini saya mah kagak berani ngomelin saya Mang. Dia mah takut sama saya. Kagak ada di kamus saya, laki-laki takut sama istri Mang. Sama berarti kita, Meng. Di kamus gue juga kagak ada yang namanya laki takut sama istri. Yang ada istri harus nurut sama laki. Surga istri kan di telapak kaki suami. Iya nggak, Meng? Bener itu Mang. Oke, udah gue rekam. Buset dah, hapus nggak lu, Pok? Lah, katanya kagak takut istri lu. Kalau kagak takut mah kagak usah panik, keles. Bukannya takut, Pok, tapi nggak mau ribut aja. Abus Po, jangan kasih tahu bini saya Po. Kalau kagak mau gue kirim ke bini lu, borong dulu gorengan gua. Hahaha. Eh, ya, lu sih, Meng, mulai-mulain aja. Udah, kok saya disalahin? Mang Kauk tuh mulanya. Ngapa jadi gua dibawa-bawa? Mau gue kirim apa borong gorengan gua nih? Yaudah, gue borong gorengan lu, Pok. Oke, siap. Tabungan, Meng. Ya udah, apes amat ya. Ada yang panik, guys. Malang sekali nasibmu, Wer. Udah diselingkuhin perawan. Ditipu sama janda lagi. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Eling, eling. Permisi bang. Iya, ngapa, Neng? Bang, tahu rumahnya Haji Iwan gak? Haji Iwan juragan kambing ya? Iya bang, Tahu, Neng. Emang Neng siapanya Haji Iwan? dia engkong saya bang. Saya cucunya Haji Iwan dari kampung. Oh, cucunya. Neng, lurus aja. Ntar belok kanan. Terus ada tukang seblak. Nah, itu. Rumahnya Haji Iwan, Rumahnya tukang seblak. Habis dari rumah tukang seblak, Neng lurus dikit dah. rumah Haji Iwan itu. Lah, bukan. Tapi tukang pijit plus plus. Nah, habis dari tukang pijit plus plus, Neng belok kanan dah. Ntar ada kandang kambing. Nah, itu Rumah Haji Iwan. rumah kambing. Kek, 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 kek. Sampai kandang kambing baru dari rumah Haji Iwan. Aduh, bingung. Bisa anterin gak bang? Ntar saya bayar deh. Maaf ya, Neng. Saya bukan laki-laki bayaran. Yaudah, kalau nggak mau dibayar, mau nggak? Maaf, Neng. Untuk saat ini saya sedang menyembuhkan hati dari wanita sebelumnya. Dan saya lagi nggak pengen jatuh cinta. Jadi saya nggak bisa nganter dah. Sorry ya. Ih, apaan sih? Gak jelas banget itu cowok. So banget cool. Buset dah, kekenyangan gua makan gorengan. Seneng banget lu ya. Gara-gara lu nih Mang, jadi borong gorengan kita. Buset, masih gua aja disalahin. Udah sini tabungan buat bayar. Lah, gua ngikut bayar ini. Lah iyalah, enak aja lu makan doang kagak bayar. Wah, ada Mang Duer Mang. Wah, gua punya ide, Ing. Maksudnya? Udah, pokoknya gratis makan kita gorengan. Wah, parah lu Mang. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Doer bibir yang panjang. Selamat ya Mang Doer, semoga sehat selalu. Lah, emang gue ulang tahun, Ing, hari ini? Buset. Lah emang tanggal lahir lu kapan, Wer? Lah, tahu dah. Gue lupa, Ing. Udah caranya lu ulang tahun, Wer. Ya enggak, Meng? Iya Mang. Pas bener Mang, saya udah makan-makan duluan ini. Tinggal bayarnya doang belum. Buset, bagaimana konsepnya sih? Udah, jangan duer mulu dikerjain. Kesian dia, baru sembuh dari galau. Udah sini pada tabungan. Iya, Nora lu, Ing. Nora, Nora, pala lu kayak dura. Oh, jadi kau mau ngerjain gua ceritanya? Kagak pakai lu kerjain, gua bayar demi temen. Iya lu Mang, parah lu. Mang Kauk Mang, yang ngajar-ngajarin Mang. Buset. Iya dah, gua minta maaf dah. Udah kagak usah minta maaf, udah biasa gua. Ayo lu Mang, Mang Doer marah. Jangan ngompor-ngomporin aja lu, pala lonjong. Gua banting lu. Pesenin gua kopi, Meng. Siap bosku. Pok, kopi hitam Pok. Buat Mang Doer, jangan diaduk ya. Oke, siap. Mang, saya pulang duluan ya. Anak saya nyariin. Perasaan Cimeng anaknya baru lahir. Wah, iya ya. Licik banget Cimeng. Kecil-kecil banyak banget ilmunya. Kan nurutin ilmu lu, Ing. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Subhanallah, ini Siska kan cucu Engkong? Iya, Kong. Gimana kabarnya, Kong? Alhamdulillah, toyib, toyib. Gimana ayah kamu kabarnya? Alhamdulillah, sehat, Kong. Oh iya, nenek kemana, Kong? Nenek kamu lagi jagain lapak onta. Oh iya, ada apa gerangan cucu Engkong main kemari? Siska baru selesai kuliah, Kong. Jadi, niatnya mau liburan. Sekalian cari kerja di sini. Wah, kebetulan toko mukena Engkong butuh karyawan. Gimana sembari mencari kerjaan yang bagus, jagain toko Engkong dulu. Yaudah, boleh deh. Oh iya, ayo masuk-masuk. Jangan lama-lama di luar. Soalnya banyak setan yang pada nguping. Iya, Kong. Teh, tahun baru kagak ada rencana bakar-bakar apa teh? Hah? Apaan? Lu kagak ada rencana bakar-bakar apa? Tahun baru? Buset, buat apaan lu? Solar. Buset dia, bakar-bakar budeg. Jangan so tau lu, Den. Pengen meleduk lu pakai solar. Wah, kowe itu. Kakak. Makanya jangan pakai emosi kalau ngomong sama dia, kepala besi. Santai aja, santai. Teh. Ngapa, Lai? Kira-kira lu punya ide kagak buat tahun baru? Ide mah banyak, Lai. Tapi duitnya ora. Tuh, nyambung kan? Makanya jangan apa-apa pakai emosi, Den. Curang ini dia, budegnya. Dia. Teh, gue punya ide nih. Gimana kalau kita minta sama lurah buat beli ayam, buat bakar-bakar? Hah, lurah? Ngapa lurah? Lurah kita pintain duit, Teh, buat beli ayam, buat bakar-bakar. Buset, ngaco aja lu, Lai. Lurah mah kagak demen ngadu-ngadu ayam, meden. Dia mah demennya main LC. Ya, diangot. Kak, rasain lu emosi. Iya, kira-kira tahun baru pada mau bakar-bakar kagak lu? Kapan dari tadi gua nanyain. Dia. Gua banding juga nih, tolai. Girang amat lu, Den. Tenang-tenang, ntar gua pintain dah sama lurah buat beli ayam. Nanan ah. Udah itu jalan. Udah dari tadi. Dia, kuping hantu. Tahu aja lu, Den. Wer, bukannya kagak sayang kagak cinta ini. Tapi atas nama kesetiaan dan kesucian gua sama bini gua balik dulu ya. Yaelah, balik-balik aja sono. Masih ada toing sama cimeng. Buset, gue juga mau balik, Wer. Bini gue udah cerewet banget ini. Jadi gue ditinggal ini. Iyalah, jangan begitu ngapa kawanku. Ntar juga ada saatnya dirimu merasakan apa yang aku rasakan. Gue rasa kebon. Yaudah sono lu. Ayo, Ing. Let's go, Kemon. Yah, yang lain sudah meninggalkan aku. Dan aku sendirian maning. Kepribian, cok. Lah, kambing siapa ini? Belum dikandangin. Kayak kambing yang waktu itu gue ajak ngomong dah. Be. Tuh kan bener. Suaranya sama kayak kambing yang kemarin gue ajak curhat. Kambing, lu mau kemana? Udah mau maghrib. Be. Ngenes amat ya gua niatnya. Wer, eling wer. Eling apa gua? Segalau-galaunya orang mah wer. Kagak ngajak kambing ngomong juga. Lu mah udah stres ini jatuhnya. So tau lu, Po. Gua masih waras, keles. Be. Tuh, lu sih, Po. Takut kan dia, ada lu. Buset. Udah, gua balik dulu. Goplak, goplak. Ente di mana goplak? Wan Haji. Mau kemana Wan Haji? Kebetulan ada ente, Wer. Ente ngeliat si goplak kagak? Goplak? Goplak siapa Wan Haji? Goplak kambing aneh yang lagi birahi, Wer. Dari tadi siang aneh nyari-nyari dia. Kira-kira ente ngeliat kambing aneh kagak? Wah, tadi saya nemuin Wan Haji. Warnanya putih, totol-totol coklat ya. Terus bunyinya embe. Betul, Wer. Di mana, Wer? Sono tadi Wan Haji. Serius ente? Ayo bantuin aneh nyari, Wer. Gimana ya? Aneh kasih kerudung syar'i dah buat ente. Kalau ente mau bantu aneh. Yaudah dah, ayo dah. Sis, sis, tolong buatin engkong bajigur Arab dong 2 gelas. Iya, Kong. Awas kalau ente ngayap lagi. Oh, pantas dia ngayap mulu. Ternyata lagi birahi Wan Haji. Iya, Wer. Pokoknya kagak boleh ngeliat kambing wadon dibedakin dikit dah. Udah main robot aja. Beng, kambing. Mata wadonan banget lu. Kak, kak, kak. Nih, Kong, bajigur Arabnya. Loh, kayak pernah lihat abang ini deh. Ini abang yang sombong waktu itu kan? Bukan, Neng. Ya udah, permisi. Aneh banget sih itu cowok. Itu Doel namanya. Anaknya Poleha, juragan kontrakan di sini. Pantas bibirnya doer. Hihi. Sebenarnya bukannya gue sombong, tapi gue takut demen lagi sama orang. Yang kemarin aja belum kelar gue telen, masuk kudu makan sakit lagi gue. Yang sabar ya, Tong. Jadi laki mah tulus aja dulu. Contohnya Baba nih, walaupunnya lu galak kayak singa, Baba tetap tenang kayak tokai terbawa arus. Tapi walaupun Baba kayak tokai, kagak ada orang yang berani nyelek Baba. Paham lo? Buset, ya juga sih. Tapi kadang gue ngerasa iri, Mbak, sama teman-teman. Kenapa sih cuma Doer yang ujiannya paling berat? Lah, jangan mikir begitu dong. Masih banyak orang di luar sono yang ujiannya lebih berat dibanding lu. Lu masih punya kaki, punya tangan. Coba lihat di luar sono yang disabilitas. Dia aja masih mampu berjuang dan berdamai dengan dirinya sendiri. Lah lu kagak cacat pakai segala ngeluh. Wah, iya iya. Ya Allah, maafin Doer ya Allah. Doer lupa bersyukur. Makasih ya, Mbak, udah support Doer. Iya, sama-sama dong. Intinya, jadilah tokai yang tenang mengikuti arus. Jangan pernah gentar meskipun nyangkut, karena sesungguhnya tidak akan ada orang yang berani mengusik tokai. Oke, terima kasih Mbak motivasinya. Doer akan jadi tokai yang tenang meskipun badai menerjang. Hidup tokai. Hidup. Hidup tokai. Hidup. Berisik. Udah malam bukannya istirahat, malah kongkoh. Masuk, masuk. Iya mah. Bener kalau kata bapak gua, tulus aja dulu. Soal dihianati atau disakiti mah urusan dia sama Allah. Ya walaupun sakit, tapi gue yakin sakit yang berulang akan membuat seseorang bisa lebih kuat karena terbiasa. Oke dah, saatnya boboy. Gimana ya? Enak nggak masakan mama? Wah, tiada tanding mah masakan mama. Pokoknya Cap Juno aja mah, jauh mah. Jawabannya ya? Jauh rumahnya. Buset dah, telur apa garam ini ya? Asin banget. Kenapa ya? Kagak mah. Saking enaknya masakannya, ayam pakai simpatan. Iya mah. Kira-kira mama punya teman-teman cewek yang masih jomblo kagak? Maksud ayah, apa nanyain teman mama yang jomblo? Buset dah, dengerin dulu nggak, Pak? Ayah niatnya mau jodohin Doer ke teman-teman mama kalau ada. Oh gitu. Ya udah, nanti mama tanyain deh. Oh iya, mau nambah nggak? Udah mah, udah kenyang. Oh iya, tadi bapak nanyain, katanya mau buka usaha butik nggak? Kalau mau, nanti dibantu sama bapak. Lumayan katanya buat lebaran. Lah, mama mau nggak? Mama sih mau banget ya. Soalnya mama kan juga lulusan desainer. Ya udah kalau mau jalanin aja dulu. Ayah mau usaha yang lain aja ntar. Ya udah, ayah keluar dulu ya, nyari inspirasi. Keluar kemana? Ya, sama Marni. Emang nggak bisa di sini aja nyari inspirasinya? Susah mah kalau nggak ada kopinya. Kalau di sana kan banyak orang, jadi bisa saling tukar pikiran. Ya udah, tapi nanti anterin mama ke rumah bapak ya. Siap bosku, 86. Ya udah, ayah keluar dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya bisa ngups juga. Lah, bisa keluar loh pagi-pagi, Uk. Why not? Kenapa tidak? Lagu lu perabat kayak beras bansos. Kemarin gara-gara gorengan kita lupa bahas tahun baru. Nah, sekarang nih tentuin mumpung kita di sini. Yalah susah ngumpulin bocah pagi-pagi mah. Kalau sore nih baru banyak. Telepon-teleponin lah, suruh kumpul. Oh iya, gue telepon Doer dulu dah. Lah, dia baru bikin status ini, lagi di pasar. Ya udah lu WA aja, suruh mampir kemari habis pulang dari pasar. Udah gue WA. Cimeng aktif kagak? Iyalah, Cimeng mah kagak bakalan bisa keluar dia tahun baru. Mau dicakar dia sama bininya. Ya udah dah, kita aja. Po, po, kopi po. Iya siap, 86. No, doer no. Mau bahas apaan sih pagi-pagi? Lu mau ngikut kagak jalan-jalan ke puncak tahun baru? Kagak ah. Lu enak bawa bini, bisa main anget-angetan. Lah gua main anget-angetan sama siapa? Sama kompor. Lah, ajak gua aja, Wer. Gua ngetin lu, apa menyala kayak bara. Boga yang ada anget kagak. Grepes John Cena gua lu gigit. Yelah, masa gua gigit apa? Paling gua garot dikit. Udah, untuk sementara nggak apa-apa, Wer. Melok kompor dulu. Siapa tahu di sono dapat AWW Bandung. Iya kalau dapet, kalau kagak dapet, cengok gua kayak kambing nahan berak. Udah, ah, pokoknya kalau gua belum punya pasangan, gua kagak mau ngikut. Titik. Buset, dia pergi. Orang mah, Wer, pakai prinsip tidak ada kayu, rotan pun jadi. Payah. Tidak ada kayu rotan pun jadi mah peribahasa buat orang terjebak di suatu tempat, bukan buat ngajak banci ke puncak. Sesat itu namanya. Wah. Lu sama Sabil aja, Po, ke puncak. Kali aja pulang-pulang bersih lu kena air gunung. Wah. Au ah. Ilok batal ini, kita ke puncak. Gimana ya? Sewain LC aja kali ya dia buat nemenin seharian doang di puncak. Susah ok kalau katanya dia kagak mood mah. Wah, gue punya otak Ing. Gimana kalau dia kita aprok-aprokin sama janda sebelah Ing? Janda sebelah? Janda siapa sih? Adik gue kan temennya janda juga Ing, anak kampung sebelah. Masa mau dia habis ditipu janda, terus dikenalin sama janda lagi? Ya ilah, namanya hati orang mah kita kagak tahu Ing. Siapa tahu dia masih mau. Udah gue aja ngenalin dia sama temen bini gue ntar. Dah. Ya udah gini aja dah. Kita kenalin atu-atu gimana? Abis lu ngenalin temen bini lu, baru gua kenalin dia sama janda. Oke jadi. Wah, tas apa ini? Ntar dulu. Ntar gue di-prank lagi. Kagak ada kamera sih. Tapi tas masih kepake apa udah dibuang ini ya? Tapi dari bentuk-bentuknya sih masih baru. Gue cek aja dah biar agak penasaran. Buset dah, tas isinya bedak mulu. Tas tukang bedak kali ya. Gue bawa aja dah, ntar kalau ada yang nyari baru gue kasih. Makan yang banyak lo, biar tambah gemuk. Enak lo jadi kambing, makan dicariin, rumah dibikinin, pajak kagak bayar. Lah gua makan nyari sendiri, rumah bikin sendiri, sampai pajak bayar sendiri. Dikorupsi. Bersyukur lo jadi kambing, kagak mikirin bayar pajak. Kong? Ngapa sis? Engkau ngeliat tas Siska nggak? Lah kagak, emang lo naruhnya di mana? Kalau tahu naruhnya di mana, berarti nggak hilang, Kong. Udah ntar beli baru aja. Engkong beliin tas branded. Bukan itu masalahnya. Terus masalahnya apaan? Di dalam tas ada flash disk, Kong. Data-data penting buat ngelamar ke perusahaan. Kalau sampai hilang bisa gawat, Kong. Waduh, coba lu inget-inget lagi. Siapa tahu lu masih ingat. Tadi Siska belanja, terus Siska duduk di pos. Habis itu nggak inget lagi Siska, Kong. Masih muda, Kong, udah pikun. Tolongin, Kong. Soalnya flash disknya penting banget buat Siska. Ya udah, ntar Kong cariin dulu. Siapa tahu orang sini ada yang nemuin. Makasih ya, Kong. Harus ketemu ya, Kong. Ya udah, lu jagain rumah aja, biar Kong yang nyari. Iya, Kong. Mudah-mudahan ketemu. Bisa gawat kalau sampai beneran hilang. Ampun dah, Apa-apa serba naik, pempes naik, susu naik, pohon kelapa naik. Pemasukan kagak naik-naik. Hidup macam apa ini? Meng, Cimeng, Apa Wan Haji? Lu ngetos kagak? Ngeliat Wan Haji. Alhamdulillah. Lu nget di mana, Meng? Di pasar tadi banyak, saya ngeliat. Emang Wan Haji mau beli tas? Eh, dah, bukan tas itu yang gue maksud. Terus tas apaan Wan Haji? Tas cucu gua hilang, isinya data penting, Meng. Kali lu nemuin. Kalau itu saya kagak tahu Wan Haji. Bantuin nyari ya. Kalau yang nemuin ntar gua kasih imbalan dah Rp1 juta cash. Lah, yang bener Wan Haji. Sejak kapan gua bohong? Ya udah, ntar saya bantu nyari dah. Kalau ketemu, ntar saya anterin dia ke rumah. Udah, Wan Haji tunggu aja di rumah, biar saya yang nyari. Ya udah, kalau udah ketemu anterin ya ke rumah secepatnya. Siap Wan Haji. Ah, gue punya ide. Gue naruh pempes dulu dah. Yang bener lu, Meng. Iya, Mang. Masih senggoro apa? Wan Haji yang ngomong sendiri. Kalau yang nemuin tas dikasih imbalan gope, cash. Gimana, Lai? Lumayan gope buat bayar tahun baru, Lai. Lah, gas terus gua mah. Tapi kalau udah ketemu, kasih saya ya, Mang. Lah, emang apa? Kalau gua langsung ngasih ke Wan Haji. Kan saya yang dikasih amanah. Kalau sampai saya kagak amanah, dosa saya, Mang. Iya juga sih. Ternyata lu amanah juga, Meng. Yaudah, ntar kalau ketemu gua kasih lu dah. Ntar gua kasih sepeda lu. Saya mah kagak usah dikasih, Mang. Buat amang aja udah. Gua demen nih. Yaudah, ayo Lai, kita cari tasnya. Kuy. Kapan lagi nggak mau ngapain dapat duit gope? Hihi. Gimana Kong? Udah ketemu? Udah, lu tenang-tenang aja. Udah engkong suruh orang buat nyari tas lo. Ntar malam juga ada yang nganterin. Tapi beneran kan bakal ketemu Kong? Udah, lu tenang aja, pasti ketemu. Baru nyari tas, nyari jarum dalam jerami juga engkong bisa nemuin. Wah, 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 wah. Berarti kita harus nyariin doer cewek dulu, Ing. Baru dia mau ngikut ke puncak. Mau kagak mau, Uk. Tapi ada teman bini gua, Uk. Ntar gua kenalin ya sama doer. Kali aja teman bini gua mau. Kalau bisa doer mukanya edit dulu, Ing. Kalau enggak pakai topeng Ariel dah, biar teman bini lu mau. Ntar gua pakai topeng monyet. Ing, Uk. Apa, Mang? Lu nemuin tas kagak? Tas apaan? Tas warna abu-abu pink. Pink abu-abu dan sama aja, Lai. Beda lah. Abu-abu pink sama pink abu-abu beda jauh. Yaudah, setelah lu. Nemuin kagak lu, Ing? Lah, kagak, Mang. Emang tas siapa? Tas cucunya Haji Iwan. Kata dia yang nemuin dapat imbalan 200. Bukannya cepet, Den? 200 katanya. Ya ilah, Wan Haji kan orang kaya. Beli aja tas baru. Ngapain sih? Tas hilang dicari. Kau bin buluk, bin jelek, bin kepet. Bukan masalah tasnya, tapi isinya penting. Lebih penting dari nyawa lo. Paham lo? Iyalah, udah cari gimana ke sono? Mengganggu rapat gua aja lo, Mang. Lagu-laguan lo, rapat. DPR aja yang rapat tiap hari, kagak lagu-laguan kayak lu. Udah ya, Lai, kita cari tempat lain. Ntar kalau lama-lama di sini kita dimakan kauk lagi. Ayo dah. Dikira gua gerandong kali makan orang. Emang beneran, Uk? Lu makan orang? Wow, wow, wow. Buset. Apaan ini ya? Permen karet apa-apaan ya? Kayaknya kagak begitu penting ini. Tas isinya bedak semua. Kali gitu ada ceweknya di dalam tas, biar bisa gua ajak ke puncak. Kekekekek. Wah, tas apa ini? Di rumahnya Mang Doer. Mang, Mang, Mang Doer. Ngapa? Sini dah saya bilangin. Ngapa, Meng? Mang, ini tas siapa, Mang? Kagak tahu gua, Meng. Gua beli nemu di pos. Niatnya mau gua manin, sembari nungguin ada yang nyari. Wah, kagak salah lagi udah. Mang, saya bawa ya tasnya. Mau lu bawa kemana? Ke rumah yang punya tas lah. Masa ke rumah janda? Lah, emang lu tahu siapa pemiliknya? Tahu dong. Ini tas cucunya Haji Iwan, Mang. Serius lu? Iya, Mang. Ya udah, saya bawa ya, Mang. Ya udah dah. Makasih ya, Meng. Udah mau nganterin ke yang punya. Eh, ada juga saya, Mang, yang terima kasih. Lumayan, dapat 1 juta. Ya udah, saya bawa ya, Mang. Iya, Meng. Oh, ternyata punya dia. Astaga Dragon, permen karetnya gue buang. Eh, gue buang kemana ya? Permen karetnya. Ah, bodo amat ah. Di bank permen karet. Bang Doer yang bibirnya doer kan bang? Iya, Ti. Dari namanya juga udah ketahuan kalau dia bibirnya doer. Masa namanya doer dipanggil Banggol? Pak. Terus gimana? Udah punya cowok belum temen lo si Yoyo? Kayaknya sih belum bang. Tapi kira-kira Bang Doer mau kagak ya sama janda anak satu? Demen udah caranya. Mau anaknya satu kek, tiga kek, yang penting janda, Ti. Tapi buat serius apa buat main-main nih? Ntar temen Eti cuma buat pelampiasan doang lagi. Ku jamin kagak bakalan diapa-apain temen lo. Doer kan orangnya polos, Ti. Syukur-syukur nerus sampai ke pelaminan. Yaudah ntar Eti tanyain dulu dah. Soalnya Yoyo sibuk kerja bang. Udah intinya lo kabarin aja dulu si Yoyo. Lo telepon kek, WA kek. Yang penting biar dia tahu dulu, Ti. Iya. Nih Eti WA nih orangnya. Nah gitu dong. Ih, lo kagak jadi gua jalan-jalan ke puncak gara-gara Doer kesirian. Udah belum? Udah bang. Terus apa katanya? Lah belum dibales bang. Ya udah, tak kalau dibales kabarin gua ya. Gua mau ngopi dulu ke warung Pomarni. Iya bang. Wan Haji, Wan Haji. No, lihat, ada yang nganterin kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Meng? Gimana? Ini kan tasnya. Alhamdulillah. Akhirnya kembali juga tas aku. Iya dek, itu tas saya. Buset, saya dipanggil adek. Tapi nggak apa-apa dah, berarti saya masih imut-imut ya Wan Haji. Amit-amit ente mah. Ya udah kasih cucu ane Meng tasnya. Terus soal Iya ane paham. Nih imbalannya yang ane janjiin ke ente. Terima kasih Wan Haji. Berkah, berkah, berkah. Ya udah, saya izin pamit ya Wan Haji. Lah buru-buru amat ente. Kagak mau minum air jam-jam dulu gitu. Wah, boleh Wan Haji kalau ada. Kebetulan habis Meng. Tapi ada air tajin dari beras Arab. Mau ente? Buset, kagak dah. Ya udah, saya pamit ya Wan Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Masih utuh kan isinya? Bentar kong, kok flashdisknya nggak ada sih? Duh, kemana ya? Nyempil kali di dompet. Kelihatan kong kalau nyempil. Aduh, orangnya udah pergi lagi. Udah beli lagi aja sih gituan. Beli mah gampang kong, tapi masalahnya ada file penting di dalamnya. Gimana nih kong? Aduh, ya udah gue samperin lagi dah Cimpengah. Harus ketemu ya kong. Iya. Rezeki emang kagak kemana ya? Lumayan buat nambahin beli pempes. Meng, Cimbeng. Lah, Wan Haji tuh mau ditambahin kali ya upahnya. Untung banyak nih sama gua. Ngapa Wan Haji? Mau nambahin duit lagi ya? Kagak Meng, kecil-kecil kenal buat duit lo. Jadi di dalam tas cucu gua ada flashdisk. Nah, flashdisknya hilang, kagak ada. Flashdisk apaan Wan Haji? Itu yang buat nyimpen-nyimpen data, ame nyimpen-nyimpen video, Meng. Video apaan, Wan Haji? Ya ilah, banyak nanya lo. Udah lu cari lagi flashdisknya sampai ketemu ya. Kalau ketemu gue upahin 1 juta lo. Wah, yang bener, Wan Haji. Bener lah. Tapi sini dulu duitnya itu. Lah, emang apa? Udah sini ya. Gue mau lihat dulu itu duit palsu apa duit beneran. Nih, Wan Haji. Udah cepet lo cari flashdisknya. Ntar nih duitnya gue kasih lo lagi kalau ketemu, oke? Lah, bro ikutan, Wan Haji. Duitnya diambil lagi. Udah cepetan cari. Gue tungguin di rumah ya. Iyalah, baru juga seneng, udah gelisah lagi. Kalau belum rezeki, emang susah dah. Rungkad, rungkad. Ke rumah Mang Duer lagi dah, sebelum duit 1 juta melayang. Lu beneran jomblo kan, Kom? Bener lah. Kalau udah punya cowok, ngapain gue mau dicomblangin? Iya juga sih. Udah, Pi, telepon Bang Doernya. Oke, bentar. Tapi bener kan orangnya polos? Eh, maksudnya baik gitu. Ih, pokoknya baik banget deh orangnya. Tapi ganteng gak? Kalau ganteng mah bonus. Yang penting kan baik dulu, Kom. Tapi kalau ganteng kan gak malu-maluin diajak jalan, Bel. Minimal diajak undangan gak malu-maluin. Udah, ntar lu lihat aja. Pasti lu kaget. Halo, Er. Ke rumah gue, Er, penting. Iyalah, udah jangan banyak nanya. Oke, gue tungguin sekarang. Gimana, Pi? Lagi OTW kemari orangnya. Kata gue cakep banget kali. Kayak gas 12 kilo. Dah, ini mah dua-duanya kaget kalau ngeliat. Oh iya, Bel. Udah lama nih gak nyeblak. Oh, lu mau nyeblak? Ayo, gue juga udah lama nih gak makan seblak. Dah, kalau punya kolesterol jangan makan yang pedes-pedes mah. Ya ilah, baru ini doang, Pi. Ih, baru ini yang kelihatan. Yang kagak kelihatan. Bawel pipi mah. Penting apaan ya kira-kira? Ah, paling minjem duit toing mah. Buset, dia nelpon lagi. Bukan. Kau yang nelpon. Halo, ngapa, Uk? Ke rumah lu? Ngapain? Yelah, tadi toing nyuruh gua ke rumahnya, penting. Ini lu nyuruh gua ke rumah lu, penting. Jadi siapa yang lebih penting ini? Kagak enak gua sama toing, Uk. Dia udah nelpon gua dari awal. Sore, yaudah sore dah, gua ke rumah lu. Gua ke toing dulu dah. Bang, kenapa kak? Rika boleh tanya nggak? Lah, boleh banget kak. Emang apa dah? Abang beneran sayang nggak sama Rika? Lah sayang, Neng. Kalau kagak sayang, ngapain sih abang repot-repot nemenin Neng sampai sekarang? Bukan karena kasihan kan? Waduh, kok nanya begitu sih? Iya maaf, tapi Rika pengen abang jujur aja. Abang sayang kak sama Rika, sumpah dia. Sayang bukan berarti cinta bang. Abang rela ngelakuin semua ini biar Rika normal seperti biasa kan? Kagak gitu juga, Neng. Gimana yang jelasinnya? Rika terima kok, kalau seandainya emang bener. Kan Rika nggak mau abang terbebani sama Rika. Aduh, siapa yang terbebani sih? Kalau gue jujur, ntar Rika bisa sakit hati lagi. Mending gue nunggu waktu aja dah, yang tepat. Kok bengong bang? Udah kita pulang aja yuk. Daripada ngaco begini. Rika nggak ngaco bang. Rika udah sembuh bang. Iya bang tahu. Udah ya, kita pulang dulu. Lama banget bang doennya ya. Sabar mah, dia kan emang lama jalannya. Soalnya keberatan bibir. No, bang doennya no. Ngapain? Kayaknya penting banget lu nyuruh gua kesini. Jadi begini, Mer. Oh, jadi ini cowoknya yang mau dijodohin sama gue? Iya, Kom. Gimana kira-kira? Lumayan kan daripada lu manyun? Astaga, lu gimana sih, Bel? Gue udah bela-belain cancel acara gue. Masa gue mau dikenalin sama cowok modelan badut mampang begini? Udah gitu, bibirnya kayak ikan lohan lagi. Astagfirullah, nyakitin amat itu mulut. Tapi kan dia baik, Kom. Udah gitu, Jujur lagi, dan suka menabung. Terus juga juragan kontrakan lagi. Mau juragan kontrakan kek, mau juragan empang kek, juragan becak kek. Kalau tampangnya begini, tetap aja bukan tipe gue, Bel. Zaman sekarang susah loh nyari cowok jujur, Kom. Tapi kan lo tahu, cowok gue wajib ganteng, Bel. Mantan gue aja kemarin tampangnya ganteng-ganteng kayak Bahlil. Masa sekarang gue mau dikenalin sama cowok downgrade? Gak akan ya, Bel. Gue pulang aja, Ing. Ntar lu, Wer, sabar, Wer. Udah ya, intinya gue kecewa luar dalam. Maaf ya, Bel. Gue pamit. Bye. Kom, kok Kom? Jadi lu kesini cuma mau ngeliat gua dihina, dicaci maki dan dilecehkan, Ing. Bukan begitu, Wer. Tapi Nggak usah tapi-tapian. Hati gua bagaikan ayam geprek, Ing. Digeprek terus disambelin, rasanya panas. Bukan begitu, Bang Doer. Lu berdua sama aja. Teman macam apa lu, Ing? Bukan begitu, Wer. Dengerin penjelasan gue dulu, Wer. Ah, overdose sih lu. Wer, Doer. Aduh, gimana nih, Pi? Eh, dah. Ayo jadi nggak enak sama Doer. Ayo susul dulu dah. Iya, Pi. Wer, Wer, tungguin Wer. Ya ampun, gue ngerasa bersalah sama Bang Doer. Nyesel gue ngenalin Kokom sama Bang Doer. Ini bang, teman Wati. Buset dah, itu bibir apa PDI? Merah banget. Eh, Doer mau kagak ya sama jadi begini? Kenalin bang, aku Yoyo, jadi anak satu bersertifikat resmi dari Kemenprin. Iya, sekauk abang Jawati. Bang Doernya jadi kesini, Bang. Jadi katanya, tapi dari tadi kagak dateng-dateng ya. Ya udah samperin aja ke rumahnya bang, keburu malam. Ya udah kita samperin aja yuk. Wati tunggu di rumah aja ya, jagain Tong Muklis. Ya udah lu tungguin di rumah aja ya. Ya udah ayo Neng, ikut gua. Ngikut kemana bang? Jangan bawa aku ke Oyo ya. Soalnya saya masih punya utang di sono. Udah ayo ngikut ke rumah temen gua. Temennya ganteng plus kaya kan? Udah aja, ayo ngikut. Ya udah Bes, gue ikut abang lu dulu ya. Doain semoga ganteng orangnya. Iya, yo. Tega banget toing sama gua. Emang udah jelek, dihina. Makin jelek aja udah gua. Lagian cewek muda kayak Kung Fu Panda aja belagu. Kagak ngaca kali ya. Jadi sedih gua. Lah, lu ngapa Wer nangis-nangis di sini? Ntar kesambet setan keder lu. Gara-gara toing, Uk. Ngapa toing emang? Gua dihina, dicaci, dimaki sama temen Abela. Di depan muka umum lagi. Oh, jadi lu disuruh ke rumah toing cuma buat dihina-hina doang, Wer? Iya, Uk. Emang pantas lu dihina, Wer? Pak! Iya, kenalin nih temen adek gua, janda anak satu, namanya Yoyo. Jadi ini yang udah kenalin sama aku. Iya, Neng, ini temen abang yang mau abang kenalin sama Neng. Astaga Dragon, najis tralala trilili deh. Masa saya mau dijodohin sama Bang Glibeg? Lain kali pikir-pikir dulu ya kalau mau jodohin orang. Rugi waktu saya kalau kayak gini. Permisi. Sama aja lu, Uk, sama toing. Jadi double gua dihina-hina. Maaf, Wer, gua bukan bermaksud. Sama aja lu. Wer, Doer. Eh dah, dia ngambek. Wer, Doer. Lah, ada lu. Doer kemana tadi? Pulang, Ing. Tadi gua kenalin sama temen adek gua. Dia dihina-hina juga. Kayaknya emang Doer cocoknya dihina-hina dia. Wah. Jangan tawa lu. Jelek-jelek begitu dia, teman kita, Uk. Ayo deh, kita minta maaf sebelum minta maaf dilarang. Ayo deh. Le, ya le. Iya bentar. Ngapa cing? Gue mau beli semen, ada itu. Lah, emang si material jualan semen? Udah tahu jualan somai, pakai nanya gue mau ngapain. Jelas-jelas gue kesini mau beli somai lah. Kumis irit. Ya namanya juga basa-basi, cing. Tapi somainya belum matang, cing. Lu bagaimana sih? Udah jam segini somai belum mateng. Ntar gue tutup nih warung. Iyalah, kayak Pol PP, main tutup-tutup aja. Belum terjali anterin, cing. Emang mau beli berapa, cing? Gocap le, pare semua ya. Buset dah, ntar anaknya pahit, cing. Kalau kebanyakan pare. Justru kalau makan pare, anak gue jadi manis ntar. Kagak tahu taunya lo. Yaudah, ntar jalan anterin dah. Ya udah gue tungguin, jangan pakai lama. Kalau lama gue kasih bintang 1 lo. Oke siap, cing. Temen pada tega-tega beda sama gua. Semuanya pada nyakitin, nyakitin. Wer, Ngapa lu kesini? Belum puas lu nyakitin perasaan gua. Temen macam apa lu? Tega melihat temennya dihina di depan mata kepala sendiri. Berdua sih lu dua. Iyalah, beneran marah dia. Oh, Ntar juga bayan lagi, Ing, kalau ada petir. Udah yuk kita ngopi dulu sambil menyusun strategi buat doer. Ya dah. Gimana, Kong? Udah ketemu belum flashdisknya? Belum ketemu sis, tapi lagi dicari-cari sama Cimeng. Mudah-mudahan ketemu dah. Aduh, malam besok mau Siska pakai buat ngelamar kerjaan. Malam ini harus ketemu ya, Kong. Iya sis, engkong usahain dah. Ya udah, engkong mau mandi dulu ya. Badan kong bau banget kayak onta. Iya, Kong. Aduh, gawat ini kalau sampai besok nggak ketemu. Pokoknya kalau yang nemuin cewek, gue kasih skincare yang paling mahal. Kalau yang nemuin cowok, bakal gue jadiin cowok gue. Mudah-mudahan cewek yang nemuin. Amin. Wah, apa nih? Pasti siapa ini ya? Mang Duer kali ya? Kalau punya Mang Duer, pasti isinya video Miss Bre mulu ini. Gue cek ter ah di rumah. Assalamualaikum. Cing, Cing. Iya, Wahid. Cing, nih somanya. Makasih ya, Li. Ntar lu ya, gua ambil lu duta. Udah gratis, Cing, buat penglaris. Yang bener lu, Li. Iya, Cing, gratis udah. Jadi enak gua. Ya udah, makasih ya. Iya, gua punya lagu nih buat lu. Lagu apaan, Cing? Aku ingin terbang bebas di angkasa. Hei, jali-jali bambu. Hihihi. Ya, itu mah lagunya Suneo. Udah, Cing, saya mau balik lagi ke warung. Ya udah, makasih ya, Li. Gua doain biar cepet-cepet dapet jodoh lu awal tahun 2026. Amin. Yaudah, Cing. Hei, jali-jali bambu. Hihihi. Itu Mang Duer punya pestis ya? Buat apa dia? Ngerti juga kagak dia sama ginian. Jangan gaptek. Apaan itu? Kagak. Permen ini. Lu mau kemana, Meng? Buru-buru banget. Gue lagi ada tugas, Li, dari Haji Iwan. Tugas apaan, Meng? Kayak sekolah aja, pakai ngerjain tugas. Gue lagi nyanyi di playlistnya cucunya Wan Haji, Li. Lah, emang hilangnya di mana, Meng? Kalau gue tau mah, kagak gue cari, Li. Udah jelek, pikun lagi. Iya ya. Tapi kagak usah bilang jelek, bisa kali. Abis ah, emosi gue. Dari tadi kagak ketemu-temu. Emang penting banget, Meng? Penting, Li. Kalau kagak penting, Mas Wan Haji mau ngupain 1 juta buat yang nemuin. Wah, yang bener, Meng. Kagak, Li. Gue salah ngomong. Keceplosan lagi gue. Ya udah, ah, gue mau nyari lagi. Wah, jangan-jangan ini plastis yang dicari-cari Cimeng ya? Kalau bener, lumayan gue dapat 1 juta dari Wan Haji. Gue cek dulu dah. Kalau bener, ntar malam gue balikin dah. Udah nyari ngalor ngetan ngidul, kagak ketemu juga itu tas. Dia. Bukan rezeki kita kali, Den. Lagian udah diambil orang kali tasnya. Bisa jadi. Terus gimana ini kita? Ya udah, Begini-gini aja udah. Sampai jadi tentara langit kita. Kakak. Eh, darah singa. No, ada Cimeng no. Coba tanya dia, udah ketemu belum tasnya? Eh, kutu kebo. Udah ketemu belum tasnya Wan Aji? Udah, Mang. Siapa yang nemuin? Saya, Mang. Lah, bagi-bagilah buat kopi ini. Boro-boro bagi. Duit aja diambil lagi. Lah, kok bisa? Ternyata yang penting bukan tasnya, Mang, tapi isinya. Emang isinya apaan sih, Meng? Oncom apa bihun? Lu kira lontong isinya ada oncom sama bihun? Emang apa isinya, Meng? Flashdisknya hilang, Mang. Makanya duitnya diambil lagi. Sebelum ketemu flashdisknya, kagak bakal dikasih duitnya, Mang. Coba miss call, kali aja ketahuan. Dikira HP kali, di miss call. Emang flashdisk apa sih, Meng? Bukannya sejenis HP ya? Kagak tahu dah lu caranya. Emang lu tahu, Meng? Saya kagak tahu juga, Mang. Makanya susah saya nyarinya. Udah ah, pusing kepala saya. Saya mau pulang dulu dah. Flashdisk apa sih, Lai? Kaset apa-apaan? Lah, ah udah, gua juga gak tahu. Norak banget lu. Anak siapa sih lu? Eh, gua gibeng lu. Ampun, puh, sepuh. Kak, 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 kak. Bang, Bang Jali. Iya bentar. Eh, Rika, ngapa kak? Rika mau ngomong penting sama Bang. Yaudah, ayo di dalam. Rika mau ngomongin apaan? Bang Jali, jujur ya. Jujur ngapa nih? Pokoknya Bang Jali jujur ya. Kalau bohong, Rika sumpahin kagak kawin-kawin. Ya buset, serem banget sumpahnya. Yaudah bang jujur dah. Sebenarnya Bang Jali nggak suka kan sama Rika. Bang Jali cuma pura-pura doang kan, biar Rika bisa sembuh. Anu kak, Rika udah tahu kok mana orang yang benar-benar sayang sama yang pura-pura sayang. Anu kak. Makasih ya Bang, udah mau deket sama Rika. Walaupun cuma bohongan, tapi Rika selalu sama Bang Jali. Berkat Bang Jali, Rika udah pulih lagi sekarang. Abang kagak bermaksud nyakitin Rika. Kalau boleh jujur sih, hati abang kagak bisa sama Rika. Maaf ya kak, abang udah jahat, udah pura-pura sayang sama Rika. Enggak kok Bang, Abang baik kok. Mungkin ini emang udah takdirnya. Kan kata Bang Charlie, cinta tak harus memiliki. Oh iya, Rika mau pulang kampung Bang. Rika mau kerja di kampung aja. Makanya Rika kesini biar kita berpisah dengan baik-baik. Berarti Rika kagak balik lagi ke sini. Kalau ada umur, nanti Rika main lagi deh ke sini. Yaudah, Rika pamit ya. Makasih ya Bang Jali, udah ngasih waktunya buat Rika. Rika nggak bakalan lupa sama Bang Jali. Rika pamit ya Bang. Rika, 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 Rika. Ngapa, Le? Rika pulang ke kampungnya, Mang. Kan emang itu yang lo mau. Lagian capek, Le, berpura-pura jatuh cinta. Mungkin dia udah terima. Iya, Mang. Tapi gua ngerasa bersalah sama dia. Udah, jadiin pelajaran aja, Le. Lelaki yang jujur lebih berharga daripada Raja Fir'aun. Iya, Mang. Udah yuk, bikin somai lagi. Iya, Mang. Maafin abang, Kak. Semoga Rika nemuin jodoh yang lebih baik dari abang. Astaga, lo gimana sih Bel? Gue udah bela-belain cancel acara gue. Masa gue mau dikenalin sama cowok modelan badut mampang begini? Udah gitu, bibirnya kayak ikan lohan lagi. Wer, udah malam. Masuk ayo. Doer, belum ngantuknya. Angin mulu di luar. Ntar kalau angin kemasukan lu, bahaya, Wer. Udahnya masuk aja duluan. Doer lagi pengen menikmati angin-angin malam. Ya udah, tapi ntar masuk ya. Iya, Nya. Ingat, Wer, laki-laki pantang bersedih. Laki-laki harus pantang menyerah sebelum perang. Dulu baba lu dapetin nyak butuh perjuangan mendaki gunung lewati lembah, Wer. Sungai mengalir indah ke samudra bersama teman bertualang. Lu harus mewariskan semangat baba lu, Wer. Jangan cuma karena wanita Lu jadi lembek begini, kayak adonan kue. Iya, Nyak. Pokoknya lo harus semangat. Nya yakin di balik kesedihan pasti ada kesedihan lainnya. Iya, Nyak. Ya udah, Nya tidur duluan ya. Iya, Nyak. Makasih ya, Nyak. Walaupun Nya galak, tapi sebenarnya Nya sayang sama Doer. Cuma Nya yang bisa ngertiin Doer sekarang. Ya Allah, panjangkanlah umur Nya ya Allah. Biar ada yang ngertiin Doer selalu. Amin. Mang, kira-kira gue jahat apa kagak ya sama Rika? Emang gue Zuri lagi nanya sama gue? Yang bisa nilai jahat apa kagaknya? Cuma Tuhan. Di mata manusia jahat, belum tentu di mata Tuhan. Iya lah, namanya juga orang nanya. Kalau menurut gue sih, udah lupain aja Li. Buka lembaran baru di tahun baru. Godain dah, semoga gue jadi orang kaya. Ngapa jadi lu doain diri sendiri? Doain gua kek? Gue doain dah, biar lo kagak pelit sama anak buah. Sama aja tuh mah. Mang, abis ini gua balik ya. Lu jagain sendiri warung. Lah, emang apa Li? Tiba-tiba gua gerak body, Mang. Gue sih oke-oke aja. Yang penting bonus akhir tahun cair. Yaudah, ntar malam lu ke rumah. Ini baru bos idaman. Jadi juga gue bakar-bakar singa. Emang apaan sih isinya? Sampai Wan aja berani ngupain 1 juta buat orang yang nemuin flashdisk cucunya? Jangan-jangan ada rahasia negara yang disembunyiin. Coba gue cek. Nyenyeng. Buset, pel apaan mulu ini? Berkas buat ngelamar kerja ini mah. Pantes penting. Gue anterin sekarang kali ya. Takutnya penting pakai banget ini. Gue anterin dah. Sepi banget ya Ing, kalau kagak ada doer. Wan, emang dia doang hiburan kita satunya. Jadi ngerasa bersalah banget gua sama dia, Uk. Sama Ing. Gua kira usaha kita buat jodohin dia berhasil. Ternyata malah nambah hancur hatinya. Ya begitu dia, kalau dipaksain. Habisnya apa gimana ya? Kita kan sebagai teman kagak tega ngeliat teman sendirian kalau tahun baru. Iya juga sih. Terus kita kudu bagaimana ini biar dia bisa ke puncak bareng kita? Tahu dia, gue bingung. Kan lo tahu kemarin dia ngomong begitu. Kalau gue belum nemu pasangan, gue gak mau ikut jalan-jalan tahun baru. Aduh, terus kita doang ini yang berangkat. Ah udah, bingung gue. Gue udah janji lagi sama bini gue mau ngajak jalan-jalan ke puncak kalian bulan madu. Sama, Uk. Gue juga udah janji sama bini gue mau ngajak jalan-jalan. Bagaimana nih ya? Buset dah, udah jam 11 Ing. Gue balik dulu dah. Jalan orang amat, masih sore. Gue alasan beli kopi doang Ing sama bini gue. Belum nelpon bini lu, Uk. Datanya gue matiin Ing. Buset ya, pantes. Yaudah balik sono. Ntar gue yang disalahin lagi. Gue balik dulu dah. Iya, besok pagi kita ke rumah Doer, Uk. Iya siap, 86. Kong, gimana nih flashdisknya? Kok belum ketemu? Besok Siska udah mau tes di perusahaan. Bisa-bisa diomelin bapak kalau Siska belum dapat kerjaan di sini. Udah ntar kalau diomelin sama bapak lu, engkong belain. Lagian cari kerja di tempat lain aja sis, kan masih banyak. Siska udah naruh banyak lamaran, tapi cuma di perusahaan itu yang dipanggil. Makanya jangan sampai nggak datang. Gimana nih Kong? Aduh, jadi pusing aneh. Udah begini aja. Assalamualaikum, Wan aja. Waalaikumsalam. Bentar ya, engkong bukain pintu dulu. Iya Kong. Ya leh, ngapa leh? Ini Wan Haji, saya mau nganterin sesuatu. Ini benar punya cucunya Wan Haji? Apa bukan? Bentar, gue panggil orangnya. Sis, Siska. Iya, Kong. Sini keluar bentar. Ini punya lu bukan, Sis? Iya, Kong. Itu flashdisk Siska, Kong. Alhamdulillah. Ahem, ahem, belum muhrim. Maaf ya, Bang. Makasih ya, Bang. Iya, kagak apa, Neng. Kenalin leh, ini cucu gua, namanya Siska. Saya aja, Leh. Buset deh, mimpi apaan gua semalam? Dipeluk sama bidadari. Kalau tahu cucunya jago mah, dari kemarin aja gua anterin. Eh, dia, ngapa jadi grogi gua ya? Sekali lagi, makasih ya, Bang. Sama-sama, Neng. Ya udah, lu cek dulu sis isinya, masih ada kagak? Ya udah, Siska cek dulu di dalam. Karena lu udah nemuin flashdisk cucu gua, sekarang lu sebutin satu permintaan lu, pasti gua turutin. Cucu Wan Haji. Maksud saya, anu, ini, apa namanya ya? Saya permisi Wan Haji. Assalamualaikum. Lah leh, jaleh. Yah, bocah main pergi aja ya. Besok aja dah gua ke warungnya. Doer, doer, main yuk. Wer. Ngapa uk? Ing. Nya, doer adanya. Adono di kamar, kagak keluar-keluar. Kagak keluar-keluar. Yah, depresi ini dia uk. Ilok apa? Nya, kau masuk ya. Lah masuk uk, rumah gua kan rumah lu juga. Ade lu no urusin, dari tadi kagak mau keluar kamar. Yaudah yuk ing. Wer, buka wer. Gila, kagak ah, lagi males ketemu manusia gua. Buset ya. Wer, kita ngopi ayo. Di warung Pak Marni kan ada janda wer, saudara Pak Marni. Kagak mempan ing, udah antepin, gua sendiri dulu ing. Doer adikku, janganlah engkau bermuram-muram durja. Sesungguhnya kakakmu ini sangat khawatir denganmu adik. Biar aku suka kebun. Udah ah, pergi lu sono. Gua kagak pengapa lagian. Oke, gua pergi. Tapi sampai kapan wer? Lu mau ngurung diri begini? Sampai waktu yang menjawab. Udah ah, gua mau tidur lagi. Sudahlah, antepin ing. Mungkin Doer butuh waktu untuk menjadi ia sangat merenung sebagai insan. Ngomong apa sih lu? Et ya. Ayo deh kita ngopi dulu deh. Wer, gua tungguin di warung Pak Marni lu. Emang pada nyakitin semua, nyakitin. Caca ngapain lagi nih nelpon gua? Mau nambah masalah lagi nih dia ceritanya. Halo, ngapa lu nelpon gua lagi? Emang belum puas lu nyakitin gua? Udah dikasih hati, udah jantung lagi. Dasar cewek kagak tahu diri. Dasar cewek anu tuh. Ini apa namanya ya? Bang, jemput Caca di bandara. Caca. Maafin Caca ya Bang Doer. Caca dijebak sama teman Caca. Ternyata Caca dijual sama orang Amerika. Maafin Caca ya Bang. Ya udah, sekarang kita pulang dulu. Ceritanya di rumah Abang aja. Maaf ya Bu, Caca udah ngecewain Ibu sama Abang Doer. Iya nggak apa-apa Cak, namanya juga musibah. Berarti Caca udah nggak perawan lagi ya? Buset deh Nyak, vulgar amat pertanyaannya. Yelah, emang apa sih Wer? Abisnya emang gue nanyanya begitu. Nggak apa-apa Bang. Iya Bu, Caca terpaksa ngelakuin itu. Soalnya Caca takut Bu. Ya udah yang sabar ya, nyadoin dah, biar lu diberi kesabaran yang luas, seluas lapangan bola. Bang Doer, terima kasih ya, udah pernah jadi bagian dari Caca. Makasih juga buat Ibu, udah baik sama Caca. Iya Cak. Caca pamit ya Bang. Caca udah nggak pantas di sini. Semoga Bang Doer bisa dapetin cewek yang lebih baik dibanding Caca. Caca. Udah anakku, cinta emang tak harus memiliki. Caca udah dewasa, dia tahu apa yang harus dia lakuin. Cinta nggak selamanya manis. Kadang ada juga yang asem, ada juga yang busuk. Iya Nyak, makasih ya Cak, udah pernah jadi pelangi di hati abang. Selamat jalan. Mang, kemarin gua ke rumah Jiwan nganterin flash disk cucunya. Tiba-tiba gua dipeluk sama cucunya, Mang. Malah bodoh bener cucunya. Terus perasaan lu gimana, Li? Deg-degan, Mang, jantung gua udah kayak mau putus nyambung. Itu namanya getaran-getaran cinta, Li. Kalau kita grogi atau salting, tandanya kita ada keinginan untuk menjadi sebuah cinta dan bersatu menjadi kita. Apa sih? Kagak jelas banget lu, Mang. Gua aja yang ngomong bingung. Assalamualaikum. Lih, jalih. Nah, itu kayak suara Wan Aji tuh, Mang. Udah, samperin aja. Siapa tahu lu dikasih upeti sama dia. Oke dia. Waalaikumsalam. Iya bener Wan Aji. Ini warung somainya Jalih. Lo kalau mau beli somai di sini aja. Engkong jamin mereng melek lo. Somai semua sama aja, Kong. Beda tangan, beda rasa. Beda hati, beda cerita. Ngapa Wan Aji? Ini Lih. Cucu aneh mau ketemu sama lo. Ada yang mau diomongin. Iya. Kong, kemana dulu ke sana? Siska mau ngomong empat mata sama Bang Jali. Anak muda emang suka berduaan aja ya. Ya udah Lih, di dalam ada sungkem kan? Ada Wan Aji, lagi bikin bumbu. Ya udah, gua sama sungkem aja dah, bikin bumbu. Emang mau ngomong apa, Neng? Kemarin Siska udah janji kalau yang nemuin flash disk cowok, Siska bakal jadiin pacar. Bang Jali mau nggak jadi pacar Siska? Uhuy, embat, Li. Ana habaita, ana habaita. Dah, nguping aja ya. Gimana, Bang? Tapi Sis, kita kan baru kenal. Masa ya udah pacaran? Ntar yang ada berantakan hubungannya, Sis. Kan kita bisa pacaran sekalian kenal lebih jauh. Udah ajar, mumpung mau malam tahun baru, Li. Wadidaw. Bukannya abang nolak. Tapi gimana kalau kita PDKT dulu? Kalau cocok, kita pacaran. Sejual mahal lu, padahal murah. Huh. Berisik banget lu, Mang. Bonus lu kagak gua cari nih. Buset, lanjut deh, lanjut. Ya udah, kalau abang maunya begitu, ntar malam abang kemana? Kagak kemana-mana sih, belum ada rencana. Ya udah, gimana kalau kita jalan-jalan ke Pakis, menikmati malam tahun baru di pantai. Sekalian kita mulai PDKT-nya. Wah, boleh juga itu. Ya udah, ntar malam kita gas. Ya udah, ntar malam jemput ya. Siap, Sis. Ya udah, kalau gitu Siska pamit, Bang. Iya, Sis. Dah, kenapa gua kagak langsung pacaran aja ya? Seumur umur, baru ini gua ditembak sama cewek spek bidadari. Dah, terlalu jual mahal kali gua ya. Tapi yang mahal mah emang lebih spesial. Wah, kakak. Lah, mana cucu aneh, Lih? Lah, bukannya udah balik, Wan Aji? Buset dah, dia lupa kali ya kalau aneh di sini. Mentang-mentang aneh udah tua, main ditinggal-tinggal aja. Ya udah Lih, aneh balik dulu ya. Iya, Wan Aji. Di tahun 2025 yang penuh dengan teka-teki silang ini, ada sedih, ada senang, tapi kebanyakan sedihnya. Ada tangis, ada tawa, tapi kebanyakan tangisannya. Ada manis, ada pahit, lagi-lagi kebanyakan pahitnya. Semoga aja 2026 bisa lebih baik lagi dan kebahagiaan datang dengan lebih ikhlas. Sedih amat ya, tahun baru sendirian. Lo nggak sendirian, kawan. Iya, adik. Masih ada kakak di sini. Toing, kau. Lah, lu agak ke puncak. Ngapain gue seneng-seneng di puncak? Sementara sahabat gue meratapi nasib di sini. Puncak kebahagiaan itu bukan di puncak, tapi puncak kebahagiaan itu ketika air mata ada yang mengusapnya, dan ketika sedih berubah menjadi tawa, wer. Makasih ya, Ing. Berpelukan. Yelah, kayak Teletubbies lu. Jijik banget gua. Lah, terus bini lu pada kemana? Gua bawa ke rumah lu, lagi pada bakar-bakar sama nyalu. Dia, ntar juga dia jajarin songong sama laki. Gek, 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 gek. Kak, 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 kak. Indah banget ya bang. Iya sis, emang Siska belum pernah pacaran? Baru kali ini Siska tahun baruan sama cowok. Berarti kalau abang jadi pacar Siska, abang jadi cinta pertama Siska dong. Bisa aja bang Jali. Kalau begitu, abang punya lagu buat Siska. Lagu apaan bang? Siska, Siska di dinding, diam-diam melirik, datang seekor jali, hap, langsung dilamar. Kak, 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 kak. Bisa aja bang Jali. Jali gitu loh. Kuak, kak, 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 kak. Kuak, kak, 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 kak.